Бүгүн доруобуйа салаатын үлэһиттэрэ балыыһаларга информатизацияны киллэрии, диспансеризация уонна оҕо-дьахтар доруобуйатын кэтээн көрүү туһунан 2013 сыллааҕы барыллааһын түмүгү ырыттылар. Сиһилии Катерина Аммосова кэпсиир. Бүгүҥҥү общественнай истиигэ эмчиттэр үс сүрүн хайысханан ыытыллыбыт үлэни ырыттылар. Маныаха биир бастакынан информатизацияны киллэриигэ тохтоотулар. Бэлиэтээн эттэххэ, эм тэрилтэлэригэр сонун өрүттэри үс сылтан бэттэх олоххо киллэрэллэр. Бу өттүгэр сылга ортоттон 35 тыһыынча кэриҥэ киһи көрдөрүнэр уонна эмтэнэр иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа инники хардыылыыр. Билигин туһааннаах балыыһаҕа биир кэлим ааҕар-суоттуур ситим үлэлиир Дока плюс систиэмэ холбонно, электроннай браслет көмөтүнэн ыарыһах туруга хайдах эмтэнэрэ учуоттанар. Бастакы же мүнүүтэтиттэн чааһыттан ол киһи обследованиета, ол киһи анализтара туохха хоруллан иһэр чипка. Ону любой быраас травматолог отделениеҕа ол ыарыһаҕа види гынар буоллаҕына или види да гыммат буоллаҕына дьуһуурунай быраас ол планшет ылан көрдөөнө ол ыарыһах дааннайдара тыста барыта онно тахсан кэлэллэр. Саҥа технология биир көрүҥүнэн электроннай уочарат буолар. Бу сылга 1156 киһи бырааска көрдөрүнээри интернет нөҥүө уочараттаабыт. Электроннай ньыманан элбэх киһи стоматологическай балыыһаҕа, бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕа уонна Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Үөһээ Бүлүү балыыһаларыгар суруттарбыт. Ол эрээри саҥа киллэрии программалар хардарыта дьүөрэлиһиилэрэ итиэннэ бырааска көрдөрүнэр чааһы бириэмэни аттарыы ситэ-хото чопчуламматаҕыттан бытаарар, атахтанар. Технически мы готовы к тому, чтобы врачи полностью работали в таком электронном поле. Вот. Теперь нам нужно эту систему внедрить. Теперь нам необходимо, значит, обучить врачей. Общественнай ырытыыга маны таһынан диспансеризацияҕа тохтоотулар. Өскөтүн урукку өттүгэр тэрилтэ үлэһитэ эрэ доруобуйатын туругун үс сылга биирдэ бэрэбиэркэлэтэрэ булгуччулаах буоллаҕына, быйылгыттан 21-тэн үөһэ саастаах киһиттэн саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ көрдөрүнэр буолла. Ол эрээри баҕалаах элбэҕэ суох диэн эмчиттэр ыйаллар. Нэһилиэнньэ ыараханнык барар. Тоҕо диэтэххинэ манна көрдөрөр анализтара, исследованиялара элбэҕэ бөт. Диспансеризация иһин биир көрдөрөр бастакы миэстэҕэ иһин биир сүрэх ыарыыта, тымыр ыарыыта иһин биир бастакы миэстэҕэ турар. Салгыы мунньахха оҕо уонна дьахтар доруобуйатын кэтээн көрүү, эмтээһин туһунан боппуруоһу ырыттылар. Онтон субу үс хайысхаҕа 2013 сыллаах үлэ түмүгэ ахсынньы бүтүүтэ тахсыаҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.